egento gekoroku kwambori ali buri kwambori yo mintu likoro kwanga nja wenerete ODM wakore anniversary kisi yaya asengencho yaki ekero twachete tugakora omukataba talinche ingo kwana general ekero mukataba okorwa o broad based government opposition as Raila Amolo Odinga ore ODM kisi Nyamira ere stronghold yaye akaimokia abantu barenga atano bane kaleta Pio Wandai Junet Mohamed Oparanya akaleta Isa Kasan akaleta na Umuzibati Okorokwa Oduor akabe attorney general abagusi bagaichana bakeboria ekero twikire omwerio inki batare koera no mugakoyo Okorokwa emerita ozongwa orengo ODM nerogere to ODM kabagusi inki batare ko mwerekero kyo waziri igo gusi ekaba segregated ekaba separated korwa ODM